Ein Dysgwyr Disglair, Ddwy ffrind a ddwy chwaer, gan Catrin Stevens. Mae'n rhyfeddol meddwl bod chwarter aelodau cangen gorseinion yn siaradwyr newydd y Gymraeg ac wedi dysgu'r iaith yn oedolion. Ac eleni ymhlith yr rhain mae dwy ffrind a dwy chwaer a ddaeth atom yn sgil mynychu sesiynau sgwrsio difyr Meic a Rahel Williams ym Mhontarddulais. Magwyd Chris Soons a Sharon Woodward yn ardal Wynsh-Wen Abertawe, ac mae cefndiroedd yn eitha tebyg. Roedd ei mamau ddwy yn deall neu'n siarad Cymraeg, ond gan fod eu tadau yn ddi-Gymraeg, Saesneg oedd iaith yr aelwyd. Trigau mam gi a thad ci Sharon gyda'r teulu, ond ei bod yn Gymru Cymraeg, doedden nhw ddim yn siarad yr iaith gyda hi. Ond eto, roedd awydd gwirioneddol i'r plant ddysgu'r iaith. Gofynnodd mam Chris am le i'w chwaer hun yn ysgol Gymraeg Lôn Las, ond gan fod ei thad yn Sais, gwrthodwyd y cais ac i ysgol Cwm Glas yr aeth hi. Dyna ddagrau pethau'n system addysg Abertawe bryd hynny. I ysgol y Cwm yr aeth Sharon, ac mor braf nodi nawr fod hon yn ysgol Gymraeg. Eto, roedd y ddwy yn selog yn ysgol Sul Capel Salem, Capel y Cwm, yn clywed yr iaith ar y Sul ac yn cymryd rhan yn y gwasanaethau. Dyna drieni i'r gweinidog benderfynu rhannu'r dosbarthiadau'r bechgyn a'r merched a channel y naill yn y Gymraeg a'r llall yn y Saesneg. Colled fawr i'r merched. Tyfodd cyfeillgarwch y ddwy wrth iddynt fynychu ysgol uwchradd Cefn Hengoed, ac i lwybrau'r ddwy wahanu wedyn, mae wedi parhau yn sgil ei cariad at yr iaith. Treuliodd Chris ei gyrfa yn athrawes ymarfer corff a mathemateg yn ysgol Thomas Picton, Hwlffordd, cyn priodi a symud i Ddyffryn Aman. Sicrhad bod ei phlant yn cael addysg Gymraeg. Mae chwaraeon wedi bod yn hynod bwysig iddi. Gyda athletwyr Harriers Abertawe yn rhedeg a gwneud traws glad, ac yn ein chwarae canolwraig mewn pêl-rwyd. Sefydlodd glwb pêl-rwyd Hwlffordd ac roedd yn rheolwraig tîm pêl-rwyd Damddeunaw Cymru yn y 90au. Ers ymddeol, mae wedi ymserchu mewn chwarae golff, a hiw capten tîm golff menywod Caerfyrddin ar hyn o bryd. Cymwyson ddeintydd wnaeth Sharon, a threuliodd gyfnod yng Nghaerdydd cyn priodi peiriannydd trydanol a symud i fyw i Windsor ac yn Stratford upon Avon. Yno ganwyd ei mab a'i merch, ac yno cafodd y plant eu haddysg. Ond dychwelodd y teulu Abertawe, a bu Sharon yn ddeintydd plant a phobl ag anghenion arbennig am chwarter canrif. Ond hanner y stori yw hon. Mae canu wedi bod yn bwysig yn ei bywyd erioed. Pan oedd yn blentyn, cael wersi canu ac adrodd gan y ddigymar Sylvia Rhys Lôn Las. A llwyddodd i fynd trwodd i Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd yn yr adrodd i ddysgwyr yn y Bala yn 1972. Yna bu'n canu gyda chorws cenedlaethol y BBEC a chael profiadau gwych gan ganu yn y prom sawl gwaith. Bellach mae'n aelod ffyddlon o Gôr Tŷ Tawe. Ond mae ganddi ddiddordebau eraill. Mae'n creu gemwaith cain gan gwneud ambell gymisiwn fel y groes aur i faban yng Ngwlad Groeg. Mae'n debyg ei bod yn traddodiad rhoi croes aur i faban newydd yno. Dysgodd wai gan ei mam, ac mae wedi perffeithio gwau darnau ffer ail cywrain. Mae'n ymddiddori mewn croesbwyth hefyd, ac wrth ei bodd yn peintio. Fe llwybrau'r ddwy chwaer Sam Sparks ac Anne Marine Hurley i ddysgu'r iaith yn hollol wahanol.
Trwy ddilyn cwrs duolingo ar y we am ryw 2 blynedd y dysgon nhw, a nawr gallan sgwrsio'n hyderus yn y clwb sgwrsio ac ymarfer gyda'i gilydd. Brodorion o gas llwchwr ydynt. Ac unwaith eto, bod ei tad yn Gymro rhugl, Swansea Jack oedd ei mam, a Saesneg oedd iaith yr aelwyd. Eithon nhw i ysgol Gatholig yr Esgob Fôn ac yna i'r brifysgol. Daeryddiaeth oedd pwnc Sam ym Mhrifysgol Southampton, ond ar ôl priodi yn ei hael flwyddyn a pheriannydd morol a graddio, bu'n teithio'r byd ar y supertankers. Yna byw yn Llundain am 20 mlynedd, yn gweithio yn y maes adnoddau dynol i gwmnïau rhyngwladol, fel aerospace a chyllid a thechnoleg. Roedd wrth ei bodd yn y swydd brysur ac arloesol hon. Daeth hon a hi weithio yng Nghas Newydd, a dyna pryd y daeth i garu Cymru fwy. Erbyn hyn, yma hi'n byw yn ymyl parc hyfryd Clun yn Abertawe, yn dwlu ar rygbi, yn dilyn y Scarlets ac yn canu yng nghôr y Scarlets. Mae hithen gwaed arnau Fair Isle, yn hoffi cadw'n heini a mynd am dro ar hyd llwybr yr arfordir. I Brifysgol Caerdydd raeth yr chwaer iau, Anne Marie, i astudio cynllunio a bu'n swyddog cynllunio yng Nghastell Nedd am dros 10 mlynedd ar 20. Mae'n ymfalchio fod ei hwyrus 2 oed yn mynychu ysgol feithrin Rhywbeina a dosbarth meithrin ysgol y Wern, ac mae wrth ei bodd yn ymarfer siarad Cymraeg a chanu hwiangerddi gyda'i hwyrion. Ac mae'r cyfle i wneud hynny gan ei bod wedi ymddeol, a phan na fydd hi wrthi'n garddio a thyfu llysiau a ffrwythau i wneud jam a siatni, mae'n crefftio a gwneud dillad i hwyrion, yn darllen neu mynd am dro. Mae'n wirioneddol ryfeddol fod gan y 2 ffrind a'r 2 chwaer ddiddorol ag uniol hyn yr amser a'r penderfyniad i ddod yn siaradwyr newydd cyflawn y Gymraeg. Mae cangen gorseinion mor falch ohonyn nhw.